10 лагьай гьадис имам ан-Нававидин гьадисрикай. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Лугьузва Абу Гьурайради, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана лугьузва: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Аллагь Таала пак, михьи я нукьсанрикай ва ада пак, михьи амалар я анжах кьабулзавайди. وإن الله تعالى أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين فقال: Аллагь Таалади муъминриз эмир гана лагьанва, гьикӀ вичин элчийриз, пайгъамбарриз лагьанватӀа. Аллагь Таалади лагьанва: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. Эй элчияр, эй пайгъамбарар, за ганвай ризкьдикай михьи, гьалал неъ ва салигь амалар ая. Ва муъминризни лагьанва Аллагь Таалади: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. Эй иман гъанвайбур, Аллагь Таалади, яни за чвез, чна чвез ганвай ризкьдикай михьи, пак, гьалал неъ. Ахпа Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم ихьтин са инсандикай рахана лагьана хьи: ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب، يا رب، ومطعمه حرام، ومشربه حرام، وملبسه حرام، وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك. Имам Муслима риваятнава. Лугьузва хьи, яргъал сеферда авай са итим, кьилин чӀарар чкӀана, къайдадик галачиз, яни яргъал сеферда аваз, руквад кьуна, гъилер цавуз хкажна, я Раб, я Раб лугьуз дуьа ийизва. Вичел руфунавай тӀуьн гьарам тирди, хъванвай шейни гьарам тир, алай пекерни гьарам тир. Ва лугьузва хьи, гъиза, яни гьим беден чӀвел чӀехи хьанватӀа, беден чӀвел ам хьанватӀа, гьатта ахвар, дарман лазим тир, бедендиз вуч лазим тиртӀа, гьабур вири гьарам тир лугьузва. فأنى يستجاب لذلك. Ихьтин инсандиз лугьуз гьина дуьа кьабул жеда, гьикӀ хьана дуьа кьабул жеда и касдин? Алимри лугьузва, яни и гьадис чӀехи гьадис я, гьалал шей кутуна кӀанзава хьи, ви дуьа кьабул хьун патал. Гьелбетда, лагьай чӀал туш и гьадисда, яни там михьиз кьабул жезвач. Хьун мумкин Аллагь Таалади гьатта кафирдин дуьани кьабул хьун. Амма Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лагьай чӀавуз: فأنى يستجاب لذلك, идан дуьа гьикӀ кьабул жеда кьван? Мана ам я хьи, яни гьарам галаз, яни хьун мумкин туш дуьа кьабул хьун, яни им яргъал месэла я. Фикир це, чан стхаяр, гьадисдиз. Гьадисда кьуд шей къалурнава, дуьадин эдебар ва себебар я дуьа кьабул жезвай. Ва амни сефер. А и гьадисда яргъал сефер лагьанва. Яргъал сефер ва вичин гъилер хкажна, вични руквад кьуна чӀарар къайдад галачиз. Кьвед лагьай эдеб, цавуз гъилер хкажун. Яни чаз чизва хьи, дуьа гъилер цавуз хкаж тавуна чавай дуьа жезва. Амма цавуз хкажун дуьарин эдебрикай я, кьабул хьунин себебрикай я. Им кьвед, пуд лагьайди Аллагь Тааладин тӀварар кьунва. Я Раб, я Раб. Аллагь Тааладин чӀехи тӀварарикай лагьана, Раб тӀвар тӀалаб, Раб, я Раб лагьана дуьа авунва. Ва кьуд лагьайдини, текрарнава гьа гаф. Чаз чизва хьи, Аллагь Тааладиз текрарвал хуш къвезва ва дуьа кьабул жезвай себебрикай я. Я Раб, я Раб, ва я хьи вичин тӀварарал. Месела, я Раззакь, я Раззакь, за ризкь це, я أرحم الراحمين, я Рагьим, заз регьим ая. Ва гьакӀа. И кьуд себеб кьунва. ЯтӀани ам лугьузва, кьуд гьа себебар кӀевдай шейни алай гьадал. Руфунвай тӀуьн, хъун, пекер ва вири. غذي بالحرام, яни бедендиз лазим тир, беден чӀехи хьун патал, кӀвачел къвазун патал лазим тир ахвар я, гьар са шей я, вири гьарам хьанвайдан. Яни кьуд себеб дуьа кьабул жезвай кӀевнава гьи кьуд шейини. فأنى يستجاب لذلك. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, идан дуьа гьикӀ хьана кьабул жеда кьван? Ва эхирдай Аллагь Таала тӀалабзава хьи, чаз гьалал Аллагь Таала чаз гьалал къисмет авурай, гьалал къазанмишдай чирвал ва амал, иман гурай чаз. Дуьаяр кьабул жедайвал. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдивай хабар кьурди сагьабийри: أي الكسب أطيب؟ Виридалайни михьи, пак кеспи вуч я лагьайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанай: عمل الرجل بيده وكل بيع مبرور. Инсанди вичин гъилив къазанмишзавайди ва гьар са шак ва гьарам галачир алишвериш, тижарат. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.